Cär. Bor Cär. Ni rɛ kuäär ti ma min jäl kɛ kɔkɛl, gatdan ni Justice Kuɔny Yien Nyuɔn. Ni rɛ ma kuäth in te rɛɛ ɣɔnɛ. Ni rɛ cap diaal i̱ ci nyuur kä Akobo County. La headquarter ɛ Walgak. Min bek kɛ nɛy tin ba mɛ tuɔɔk ɛ ɣöö nɛnɛ bi ɣɔw mɛ bɛ tekɛ riɛk. Ɛ yieen Riek Machar. Mëë ca Riek Machar yiɛn kɛ kam mi dee kɛnɛ kumɛ. Ci gar dee ŋuan kac raar. Gar dee ŋuan mëë ci kac raar, gar da̱ŋ rɛw kɛ dhol i̱ Bentiu. Ram kɛl ɛ wur nyam nyamni. Ram kɛl ɛ wur lɔɔkä wanɛ. Mi mɔ gat Walgak. Gar mɛ cikɛ kac raar, ci bi wi̱i̱ yet ɛ kac raar cɛ lon ni dhɔr mi yɔal i̱ Uganda. Ci wur yɔal i̱ Dhiliŋ kɛ kac raar yɛ wä thaar rɛɛk. Ci yiëë dak yɛ ben yɛ ben rɛy lɔɔkä wanɛ wä ni Laŋken. Mɛ wä tuɔl cuɔ wä ji̱ wä ni kä Laŋken cuɔ no̱o̱ŋ ni kɛ ŋuɛ̈ni wä bi naŋ ni kä köp ni wi̱i̱ kiɛɛr mɛ ni a wä naŋ raar. Cu ŋuan in a pal mac dɛ̈ɛ̈ŋ. Kɛn gat rɔ mɛ barkɛ rɔ̱diɛn. Barkɛ rɔ̱ kɛ wä ba raan yiɛn. Ciɛ wä ba maldä kɛ mɛ ŋäc raan ɛmɔ i̱ dee yiɛn jɛ. Ɣa̱c ɣöö ta̱k kɔn thi̱n mëëdan kɔn wun diaal yan kɛ te yan kɛ ko̱r tɛr ŋa̱c ɣä gar diaal, ŋa̱c ɣä Gatwec Kɔryɔm, ŋa̱c ɣä Tɔŋ Yiëk Cuɔl. Ŋäc kɔn rɔ ɣa̱c ɣöö ëëdan ëë canɛ lɛl ɛ yiëëth ni ja̱a̱ŋ ɛ Nuääri. Ca mal ca bɛ lat kɛ 2018. Ɛ mal mɔ ca naŋ rɛy kɔn diaal wä rɛy. Täämɛ gar kɔn ka rɛy. Ɛ ta̱k ɔ thi̱n ti cak rɔ mat kumɛ mëëdan ëë ca mal thany ŋäcɛ. Ɛ ti jɔk ga̱a̱c wä pa̱a̱th thi̱n ŋäc yɛn ɛ. Ŋäc yɛn wur mi yɔal i̱ Kɔaŋ Gatkuɔth Ker Jiök i̱ kɔn a wali. Ŋäc yɛn wur mi yɔal i̱ Wany Juëc. Nɛy ti gar rɔ tuŋ ŋuan i̱ bi lo̱ŋ kuëni nɔ. Ram mi ci jiɛɛr rɛydiɛn kɛ Lɔw ɛ jɛ pal ma̱c ɛn ëë ci bi raar. Kɛnɛ dee ni da̱a̱r rɛw ni ma ci wen kä laŋ ɛn ɛ luk ba yɛ. Kɛ ŋa̱r rɔ jiɛn ɛ ɣöö Jubɛ. Ɛn ɛ jiɛn kɛ ka̱n ɛ la̱r naath. Mi ruac kɔn ɛ wälɛ. Ciɛ kumɛ, cikɛ ciɛ ŋa̱r cakɛ dee cɔl ɛnɛn ɛ kɛ ɣac ɣöö. Kɛnɛ wi̱i̱ yɛt kɛ detainees kɛ gar dee bar rɔ̱diɛn. Tëë ca rɔ̱diɛn bar, ca rɔ bɛ puɔm, ca rɔ moc kumɛ, ca rɔ kumɛ wi̱i̱ yɛt. Ɛ thɛk ciɛ ɣac ɣöö ci ma lat ŋotdɛ, ja kä Jubɛ, ja Bor. Ɛ jɛn ta̱kɔ thi̱n, nɛ ta̱kɔ la kua̱r wudhi̱i̱r mɛ, ɛ ti kɛ ɣac ɣöö. Mal mɛ känɛ da̱k mɛn wi̱i̱ yek ɛn täämɛ. Ɛ kɔn bakɔ bä la̱r yɛ yɛn ciɛ ma̱a̱ri. Ɛŋu guɔ̱ɔ̱r nɛy ti ca rɔ bar? Ji̱ ram mɛ kɛ riɛkdɛ. Ɛŋu guɔ̱ɔ̱r ni kä mɔ? I̱ ca la̱r yɛ mi nan ɛ kuɔ̱ny yɛn. Ɛ ɣöö ba yɛ bä woc kɔɔriɛn dee ni kä yiëë. Kɔn ca mi wakɔ wä ben dee ni ca la̱r ni mal dee ni kä yiëë. Dee mi te buɔ̱m bɛ rɛɛ käp. Bi ram mi ci dual bɛ rɔɔdɛ bar. Ɛ jɛn i̱ la̱r yɛ ɛŋu kuɛ la wiaa kɔɔr ɛn ti da̱k ɛ dhɔrɔ. Kä kuäär dee kulɛ ben i̱di. Kuän mi ca ɛn tämɛ yɛn muɔr ti cia gɔw yɛn ci Walgak wä yɛ tharun läth yi̱i̱kä ca lar ɛ wut na. Ma tämɛ yɛ jɔk wun wɛl ɛn tämɛ riɛk run bɛ ben kui̱ mɛ. Riɛk dee ben kui̱ ma mi wiaa wä kui̱, mi wiaa wä kui̱ yɛn kä bia la̱r kumɛ. Ɛ bia kɛ dhɔl yɛ riɛk ca ben ɛ ciek ruac lat kɛ mi nan ɛ galam. Mi wakä jiö ben mi wä kumɛ wä ben bɛ mi cuɔ̱ŋ nɛ bɛ Walgak riet jɔk dɛ ba Walgak dɛ. Ɛn ɛ jiɛ riet lat kɛ galam mi Walgak cɛ yɛ rɔ bi nyɔɔk da̱k. Ɛ wä lat kɛ ko̱r mɛn dee mɛ jakä nɛ kɛ ŋäc nɛ yɛ ɛ wä ruac a lat ɛ mɛ cu duɔ̱ɔ̱m nan. Jakä nɛy kä ŋa̱t in ɛmɛ kä warning ni. Warning ni ka̱a̱cni. I̱ cuɔr ɛ ben i̱ cia bi buut kä bia loc jɔk wen i̱ ci Kuoth yɛ nööŋ kä tɔ̱rɔ dee kä lat. Kä kɔn cäŋ kä mi kun a wi̱i̱ yiëë kä na̱k kɛ nɛy kä mac ni ɣa̱r ma nööŋ kɛ ba bi thiec. Nööŋ ni kɛ wen ɛmɛ kä idarɛ. Banɛ ku la liɛŋnɛ kä banɛ ku la nikɛ ma na rot in lueekɛ mëë danɛ la lat kɛ ŋa̱r mi ca ko̱r ya mi ci na puɔ̱t dɔ̱k wa̱a̱t mëë dan la nɛ ya put kä wun bil. Mi ci jala ben kɔn jala ma la kayɛrɛ la nɛ a bur i̱ ruɔ̱p inɛ ben dee ma lɔ kulaŋ kän ben Walgak. La riŋ ɛnɛ. Cuɔ bu dhɔra kä wun bil cuɔ wuɔ̱n ɛ kɛn ga̱a̱c tut. Cu nɛy put gɔaa kɔn cap cu kɛ wäk inɛ kɛ rɛ cieŋ. Cuɔ luɔt kɛ ni pi̱i̱r ɛŋu put na kɛ dee ni kɛɛl ɔ. Mi go̱o̱r kɔn wen ɛnɛ banɛ ŋäri. Ɣän ruacni la̱r ɛn jɛn ɣän kä ɣä. Ɣän wazir. Mi cɔal i̱ wazir gender, child and social welfare. Wazir bita rai ijtimaiya. Latdä ɛ ɣöö nɛy tin duany ni nɛy kɔ̱a̱c kɔ̱a̱c. Bärikiɛn bäkɛ bɛ guiy. Ciɛ tämɛ cä nɛn kä Walgak ɛn tämɛ ɛ ɣöö tɔ̱ i̱ wuni duëël kɛ män duëël kɛl. Ɛ riɛk mi duŋ di̱i̱t ca yɛ nhɔk ɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ ɣöö nɛy ti duanyni yɛ wur di̱i̱t ɛmɔ cɔal i̱ gar mac i̱ pay ruac. Ɛ ɣöö näk kɔ̱c yɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ ɛ bɛ thil Patan. Kä bɛ thil Akup. Cä gɔaa kä kɔ cä kɔ jɛ go̱o̱r gaat tiɛni ti kɔn ti nyin tiɛni kɔn nɛɛni tɔ. Kɛ kɛn ni lal dan tɔrɔ. Kɛ kɔn ji̱ protection. Mi wakɛ wä nyuur bä kɛ la̱th tɛr la duŋ protection bä ruac kɛ jɛ. Mi wa kuän wä nööŋ ba guɔ̱ɔ̱r kɛ kua protection. Bi ram mi nööŋ ma cam ni bɛ kɛ nööŋ, bi ram mi nööŋ thabuny ni bɛ kɛ nööŋ. Ɛ jɛn buäŋ buäŋ nanɔ cia cikɛ bä kɛ cäŋ kɛl ba rɔ yu luay inɔ kä la ɣöö mi ɣɔw te mal. Report ni bakɔ thöp in tämɛ ni bakɔ wä thöp. Report mi leth leth, report mi ɛn ruac kɔn ɛ guɛy kɛ jɛ. Ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n nɛn kɛ yɛ yɛn ɛ di nyuuri mɛn ni ruacnikun kɔn cuk run kɛ ruacni ciɛ lat. Dee kɛ jiɔn yɛ ɣöö nɛnɛ bakɔ report bakɔ naŋ ɛ gɔaa cuɔt ni jɛ diw. Riɛkdan kärɔa in lɛ ti kɔn kɛ riɛk. Da̱a̱k ni ri cuɔrɛ kɔ bɛl, cuɔrɛ kum, cuɔrɛ jɛ bɛl. Bɛl ni ni gar da̱ŋ ŋuan. Kɛ nɛy ti jiay kɛ dhɔr ji̱ Junub cuɔ̱ŋdi kä ca ji̱ leŋ dhɔŋdi di jiay cuɔ̱ŋdi kɛ kɛn gar da̱ŋ ŋuan ci yɛ kueth, ci yɛ kuën ciötkiɛn. Ɣän ni luɔcnɛ. Ram mi go̱o̱r dee ya dee ala wä la dee bɛ rɔ gɔ̱a̱r piny kä wa̱a̱ la puɔ̱ny dee yɛ. Kä cuɔrɛ lak bat lät ran wä kä dee bɛ rɔ cu wä gɔ̱a̱r piny bɛ yua̱ dee. Mi wi̱r wä naŋ kä wa̱a̱ dee bi̱i̱r wä kä wa̱a̱ wi̱i̱ pɛl imäc mac no̱o̱r raar ma ba i̱ guɔ̱ɔ̱r bɛ dhɔr nyɔk no̱ŋ riɛk galam liŋ i̱ yɛ. Mi wa mäc wä pɛl ma bɛ i̱ nyɔk no̱ŋ riɛk. Ɛ mac ka̱p kɛ bɛ yu käp bɛ yu bä gaŋ cieŋ bɛ ben. Ba bulis cu deploy. Ɛ gat wal gak rɔ kɛ wä kä wä bik a bulis ni. Ɛ gat wal gak rɔ kɛ wä bik a wä bik a wal live. Ɛ gat wal gak rɔ kɛ wä bik a wä bik a kɔn wal gak mɛ a jak kɔn ti ciɛ bi gaŋ, ciɛ bi gaŋ wurɛ mɛ jɔal kuëë mɛ kuay kɛ rɔɔdɛ. Ma ba gaŋ ɛ department ni diaal. Kɛ department ɔ mi ciak kɛ bi nöŋ ci Kuoth in nöŋ mɛ dan ni kä waat. Mɛ dan la liŋ kɔn tɛn ni kɛ mi yal pa nyiɛɛr rɛy Buɔɔr tɛn ni kɛ mi yal Malɔw ni thɔŋ mi ci Kuoth in nöŋ yɛ. Ɛn ni ruac nan dee lar yɛ dee yɛn yɛ cuk run. Bä min cä nɛn bä naŋ cuɔrɛ jɛ diw. Kɛ kɔn mi takɔ ŋuan, mi takɔ ŋuan kɛ lät kɔn i̱ yɛ kä. Ɛn jɛ ɛnɔ cakɔ te wi̱ni baaŋ kä ŋi te nɛy wi̱ni ruac nɛy thiɛk nɛy kɔ te cie ma̱a̱r thi̱n mi ci cie ma̱a̱r ci ka nɛy di yɛn ya̱a̱ny dämɛ kɛ ta̱a̱ŋ cakɔ nɛn dämɛ. Cäŋ lɔc na yɛ dee tɛɛth. Cukran.